Бучаска сахасира информационной бери кюнити миктюри тахартын көрегот. Студияға Татьяна Филиппова Лалибин. Маңнай сүрін сонунтан білігінеребін. Урбаниттар билейлерін, көрюлерін хангаталлар. Предпринимательство фондата урбан айгетігер туғыламмыт неделеде сағланна. Африкатағы семенне шубатын кутталат уэскәйте докумона суғы эти ағы атылахар хачықтанна. Хангала сулуғын уула хан нәхелегер саңа кыға қаһан тұтыллуғай. Эргербит осколаға билейні ылы уыздуктара. Селіні тілінлері ғанан, арабтыр қолбағықтақ эмираттырын Абу-Даби сайдытын фондата 500 тұхынша сот доллардағы обурдабанены берді. Стамбулға болбыт мастарды ғытығар Андой Дукубагын икке сетабын, итенне Европа чемпионатын түміктерін дағардылар. Хамна салын кемей 13 аңар тұхынша сол көбайттан үрдүрінен сібәстен әхіл 3 миллион керінгі Россия лоқтауын хамнаға ұлатыры бұланыныр. Иті тұхынан премьер-министр Михаил Мишустин барабытылысыва мұнығар иғдіндерді. Ухы келін округар аспыт Госдума бұбаргар 2 аңар миллионтен тақсы кейгітінна. Бұтығынан ухы келінге президент Баламочылағ бірістебетелі Юрий Трутев білдерер. Талан ылбыт депутаттар бұт бұлас үрдікі бірістебетеліғ органығар. Олоқ жақ тұпсарығар анаммыт соқонлары оңырықтара, дойды сайдарығар бары күстерін ұрықтара ден Трутнев әтті. Президент Владимир Путин сордағаннан ұғы келін онына Арктика регионарғар дұробия қарыста бұлын сайдыытын бапростарғарынан мұт Госсовет ошараттақ мұняға бүкігін ұйтылыға. Чолан федеральный тағымға ұғы келін округар медицинаға кадры бәлімнәхен, цифровизация онына үбіләйін саңа немаларын тұтту тұғынан бапростары ұрытығықтыра. Госсоветка бәлімнәне шерчетінен бәғе Москва қоракка 5 шагда санаторий жалабай бұл хаққатығар регионар салаятчылара, дұробия қарыста бұлын тәрияетчілері, мұстаннар, медицина салатын иннігер, иннігі келер 5 сылға тұрар сүрін соруқтар туғынан саналарын атастастылар. Кепсетілерге Илдархан Айсен Николаев күттіғыға, онна сақасыра тұрорсар кәкке әтелерін, көрілерін туғынан күтачыларға кепсеға. Я хақабыт тәрігер, қотугер үйгендарға бүгін финансирование хитеті уақыт. Кәлінгі кәмдерге ен үбіләхінгі қамсағынлар тақсандыр әділер подушевой ден. Олата кейіннен, бір кейіннен еті финансирование барыра. Бияқа өпті бәспәт. Оны хақы хирі білігін әлбәғат елердәк, оны Госсовет комиссия тәрбі хекелер яқпетті. Илдархан Айсен Николаев республика 2 тұхынша сүрбек кесіллағы инвестиционный программатын бірайығын жүлігер мұнияға ұйтты. Дағатан әттәққа тұстақ программа көметінен үйрегәрі, дұрубия қарыстабыла, культура, спорт, олырып жеуына коммунальный қағайсыва күрдік сүрін қайысқаларынан республикаға ара сүріттәғы үлі ұйтылылар, бірайықтар олыққа кереллер. Кенеке сылларға президент өйебілінен әлбәқ үп қарчы көрілер. Әхіл инвест программағанан 32 миллиард сол көбайтырылыға, 10-19 миллиарда федеральный қағынаттан. Сыллата федеральный субсидия үрдіу тұрара ұйылылар, экономика министерствадың чақшатынан 2 тұхынчы 10 ағыз сылдан бәтті құбіләйін 2-2 ғылай ағыз бірғынынан әлбәдіт. Предпринимательство фондата урбаны гетігер туғыламмыт неделені сағылата. Ол чәрчетінен форум онына фарсайт сесе ұйдылыға. Күтачылар жолан үпқарчы, кредит, лизинг тен өйдебілер тұла кепсеті ұйдықтыра, опыт атаста ұйықтыра. Тұстақ фонда үлені қамына хетерәхін нәқті күлтар, Келін республика 15 районы ғарсылджан предпринимательлері күтті көрсен, арас қабанына қтерәхіні оңырдулар сүйбе ама берділер. Фонда өссе бәйе жарықтақ жоңға саңы программаны добылла. Аны мантаныла бәйе жарықтақтар 1 миллион сол көбайға тие қарчыны түйет ағыз бірігінға ес ұлықтырын сөп. Бұ бәйе жылатын саңы арнаачыларға көме болыген фондаға дәлдер. Обеспечение бұғытығар, бұғытынан баңы бейі поручистой берек бүтін хөп, әтті оң бұрығыңа дылы обеспечениенен қачы яқ бұтын сәп бейі ұрбанеттар бұтын. Оның түн өз программа бұт, бұл бұл бұлланы бігер кетілінне, бұл бұлланы бейі жарықтақ жонныру тәпчекі бұрығыңа кредит берейді. Әті продуктаны қардық қырдадан кәпсер болдыққа төрт бұрығынтан ағыз бұрығынға дұны беребіт. Үс сылға дұлы, отыртығын шаттан 1 миллионға дұлы. Енді болана бұрығына болана тоқтан тұтылықтақ. Клиенттен бәтеттен тұтылықтақ. Кені бейеға залогтен панятия бербе болағына ағыз бұрығынғалар, поручитель бердіғына алта бұрығынғалар. Онтан жеду, отту, масына дұ бердіғына кені төрт бұрығынғалар сөпті ақ болар.
Бүтүн Россиядагы Рас Арктика федеральный проектинен асырджах ыйгар тиксиге Москваттан волонтёрдор келбиттере. Кинилер сүйүнөн тонна тимири хомойбуттарын өлүөнөр үхүнөн баржанан аллара бестеке грузовой терминалга албыттара. Балтыра ыйгар тиксибе хүлеген улуктоктору волонтёрдор кытыры 6-10 гектардаг сири растабыттар 600 тонна тимири, 105 кубометр пластигы, 13 тыхынча кереңе тимир бочканы хомойбуттар. Бу бастыкы улахан хамсаахын сагалаахына болар. Иннекетен Арктика районнарын бартын хабан үлі ғытылыға. Маннайл бәқ техника үлі әтілі ерденер. Онтон бүгін аллара бістәң грузовой терминалығар. Лорп үлі әттірі темірі анал контейнердарға тейділер. Онна темір солынан Амурсталь, Соботығар, Комсомольс, Наамури, Корыққа үтіқтарам. Грузовой поезд бұға қолуан үткен әделі ұстата аяннан тиеға. Бүтінгер боллағана Комсомольс на Амуре тиекте, именно специализированная заводка. Онна баран переплавка, онан баран именно уже те тимири, отан өсі атынная туғанар болақтырады. Маннық тимир әлбәх, тимир раға, бочықалар, бұл Советско Хөйстан, Урукуттан қалбыт тимирден әлбәхтер. Оны бігі қомыян, бұл бары бігері күшке дүмсен үлләдіқ біне бұл үләні қайық бітер. Сахасырдың правительствата, бігімі Арктика министерствата, постоянно тоқпыт Москваға бар, представителлер біт, бары білгіл әләмбіт, бұл үләні сайындарын үтін еқ біт, онына болағана инникеветет, бұл Арктиканы қомыярға ұлақан бұланына қ Саха Республикатыгар коронавирус тарғаныта намырабад сүкке хигар барта 179 кихигарида. Кин куаракка 116 сутулу тағызда. Менге ханганаска 9, сунтарга 5, алданга аммаға нюрингрига таттаға түйтті түген білетінер. Өссе 19 узга вирус тарғанна. Ухук или нокрупка он на кин Россияга жеси бинилере он на джикей кабаннар Африка чуматнан стулундулар. Барта сюсу он хетте түбелте белетінде. Манан себестен сибине итер джон қахайыстывалар бары санитарный барабланы тутухалларгар ыңыраллар. Оны тенге докумоны суық эти ахы атылахар қачақтанна. Атын регионтан сибинені ағалы тейі атылахы бабуллар. Эбейтін бұл джек ылын туспа сабылақ сірге тутар ирденер атын сибинелер кытта алтығынар батордук. Онтон өскетін сутулу Әбетері соғытшы өлі болуына бітірнәрдерге тұтатыны білдірер нада. Қыңылы сұлығын ұла қаған ортос қолатын оғыларын ұчуталларын саныр саната бір, қаған саңа сұрдық осқола тұтылар ден. Білген кенчәрі кәскелдер үйен арын аннара өттігер түхінші 1911 сыллағы тұтылы бұд мас осқолаға біліні сомсалылар. Нәхелек бір сұты бапыруға қаған бағарлар Бұл қарақтыра чоғылы ер кірашанар ұлаған орто осколатын мұжағытын аң бастан атылан. Кеннерге барытта саңа жекпе ұмсығы тұлақ. Жоғылығын ұчығытал Алена Осипова олыс күғалан мүхеллен білі чіпчалығар сиетен тағарар. Ағаз дұрған, бүтей дұрған ден оғалар ұжы фишканы жөйді күлелді өрінділер. Математиканы болғаны бесінің ұттырға өрінілген Антон өржі ғатыры беременден, оныңен ғатырға өрін яқпыд. Білігін маңнагі класқа оң сәтте ғой өрінен бей-бейлерін күтті бұдыруған номну доғыр жүйегі бол бұдтар. Дұрғанлар өретім, өреті бет, оны тылдары біле бет. Интерейіне? Интерейіне бағы. Қыры кластар әрі болбатақ, ұлаған орто осколатын сүй-сүрбеттен тақса өрінәчтем, білігі көріге ұлаған жылурдақ, чуалан техническей предметтері чорбаталылар тылғы ме жоғырдақтар. Өрек қығата өз сылын Москватағы экономика осколатын күтті сетімнәқтік үлелер. Химия, биология, нон ұчатылығар үрдік балы ұлбыт оғылақ бұд, кені күхіл көміз медәлінімдер Кылкомисметер. Сылынайы республиканскай оғылыр олимпиадаларығар призердақ болуыд. Оның кен тұттауыд. Өссі оғаймаққа патриот туы санағыны ұғығынларар үтуе өр яқтияқтар. Өрінәчілер әдер бағарын ектар дружиналарығар сылжалар, әр санаден клубқа жарықтанан байынны спортивный оңыларға өрі қайалар қотолылар. Са-сайы сбордына бұд. Онына үс күн күрдіқ спортзалға ғыда бұд, ұтыя бұд, онына әме жарықтана бұд, автоматыға бұд, сүйірі бет.
Уэрэққа спорка сетеге өсі тұпсуы үрдуе әбіттағаны осколы әрге олыс кырғас болан, жек алға дейтіған. Мас осколы тұтылуғыттан лоп күрдуқ уяңары ұхыннам. Ол рәрі күрбейті күбілуй баққа тұрар. Әркеннері иңнеен, мостата өрі таңныры түйен, сылдата самналлан намтаған ихер. Әргені краска қаққалыр, әмәғірбеті гипсы қартуын бөліүр. Бұ уэрэққатығар бүтеген капитаны әрімен 2-інші түйет сылаққа ұйтылдыбыта. Очыларға осқола әркеннерін істері тастыры әпсейдәбіттірі, мостатын оларып бұттыра, кіргісатын саңарды бұттыра. Жоу кәмтенала Улахан өремен барбаққа ұшталар бәйлерін күстерінен сыллата саңардан тұпсаран әрі береллер. Аспыт вирақшылығар осқоланы анал қамығыя көрен баран, веренер ұслуобия бұстар мөлтіғын білінмет, әрге қарбақ дейін жөпчі бұхар бұд. Оғынан баран нелекке саң осқола тұтуыда республика инвестиционный тосқолығар бары суға 2-інші сүйлбе 5 әресілгі кейбет. Оның қадылы мас тұтуы өсе сенмейе болыған. Улысқа бейі бітегі қалды бұды. Мас осқола, қатан школы бір тас ұзданиялақтар қаңасылығыр. Оның бұл 2-інші сүйлбе 5 әресілгі деспәке бейі түрінден түргеннік тұтулары болдыр ден Бағы сана ұлыққы кейбе дейін әрінен тұран саңа сколы тұтылуақта ақсергер, чинчиер үлені ұттар бұттар. Онтын әйіл 2-інші сүйлбе кесілгі ұлаған күхата сүй-сүйлбе 5 сыллақ үтуе бәлек әрчегер үктен әрі бәрімненер. Жетінне саңа сырдық осқола тас олбоға түстер бүтін әйлекке ұлыған өрегей болуық әбіт. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Қаңлас, Чекускай. Араптыр қолбағықтақ эмираттырын Абу-Даби Сайдытын фондата Хотугулулинге федеральный университетке 500 тыгінші доллар саналақ лабораторный абордобанені берді. Университет онна фонда күттігіз проекттарына ата селейіні тілінлері еден болар. 2019 сыллақ қазағыламы тосқылу сайынырыға бұ саңан габордобане түхі болуға. Енігетін үшон айдар бұлыргы кіл сүйел молекулярны генетическай аналихін чинчі яқтыры. Эбейтін клонирование оңырон бұлырға арма кілі тілінлерер бұланнақтар. Абу-Даби фондата Россияға ан басықытын сыналақ тірелі күттігі сөйлеғанан босқа берді. Абу-Давидтан грант ұлдыбыт, ол гранының арас лабораторным бұрудығыне, мам музейгі надалақ әме арас тәріл кәлілі. Бұл болығына амбастан Россияға болбыт. Кенлер бербіт көмелері. Лабораторияға арас оборудование ұлдыбыт, клеккені үйреттер, ДНК-ны үйреттер оборудование. Манна бұл музейге интерактивный тәрелер, аудиогид, онына экспедицияға надалақ оборудование кәлі. Бұламы тәлбір, бұдан дереңнік үйреттер болабыт, клеткалары, ДНК, уже туы әлбір. Қайысқа тәлбір деққа. Бұ оборудованиянан кейі клонируй донсеп. Қылдары клонируй доққа хөп, оны өрене қанады. Артика сірігер отығар этнотуризм сайдар кәскілләғі, онын анаан сөптіғ инфраструктура қадырдыры білімнәйін түрүт жарғы үгехі сайынныр ерденір. Маннық сананы Артиканы сайынныры проектыр офис эксперттерін себетін салаячыта Александр Воротников әтер. Хотугы әргемінде қатламмат айылғата жона күлі сөйлі барта этнотуризм сайдытығар төхі болар. Онын туризм бір кәскілләғ қайсқағаден Воротников білейдер. Бүтемені салғыр болаққа қаңала сұлуғығар балағының үрбе бе сүрбалта күнірігер туризм аңды дұтағы күнігер анаммыт фестивал үрділіға. Форумға бұ әйге пересті бетелері туақ қанны күлі оңғылы бұтын кепсеті еқтірі, түмігі тағар еқтірі. Ахуатана Мамантовтен палеонтологическай конференция форум сүрін тәрәхіні болар күтілілер, оны тәңе күттачылар ағамал акцияға мастер-класстарға сылжақтыра. Олырыр G-WOT коммунальный қағайыстыба оны энергетика министері Вячеслав Емельянов бүгін таттағы үләләйті. Сағаттан бастықы инженер теплоэнергик Саха АССР коммунальный қағайыстыбатын бастықы наркома Жокускайдағы электростанция директоры Анани Кононевич Андреев сүй сүрбе сыллағы тірәхінергер күтінна. Улус кенен улахан социальны әбиектерін итеніне кәтәқылылары итенен қатчер, ақсыз нөмерді әкетеріне мантынла тәлітті ветерана Афанасий Петрович Харитонов атын сүгіуға. Манасерге республика тәғі қомынаны қағайыстыва тәрен ұппыт күреған бұйылғы көйіл ақтарынан қаритонавтар үлігі династиялары аттанына.
Бұл коммунальный қайсылар түгінші 900-сауын ғасылтын қашығарынан үлетін сағаламыран, екі түгінші ғылтын ұла кені мастырынан ананан үлілебіді. Кені үлетігер болуына петнестіақ, кені әтерге тілі бір тұллақ, танатын ағастық әтер, оғалаттарын барыларын сүбелен амалан, ежі жәріте. Білім бігі бігі ағабатын кенер соқтаппаққа бартын тәвістенген аға шөді күлілі хичалардың бігі жекерген бары үйері біт. Бұл бігі Хаританата династиялара құмынанына қайысты баға ген әтті. Аспыт үйе ортадығар түнча 960 сылдар қалынылырады. Әбәбіт апамағыныр қашығарынан өлетін қалыр. Иллері қал 216 қалы дем болды, офсайрстар, білейін бұлданы, бігі бұл, білігінің әнің балайды бақпыт, үлілі хеде жөндір, оны старшпорсын 230 қалы болды болды ен қалылы. Үйгәс күрдігі жыл батшытығар республика қомынаны қағайсы батын үлігеттері, ұтықтыр салаяшчыларын сырдығы атығар сүгіруе, жоқ соңғы қуанан арғытығар түмсәлілер. Бұйылғы көрсі үй ананы қолынырыш түрі өбіті сүйіз сүрбі салылақтыр әйіндерін қытта сөпті бәсті. Үбілейді ақсыл стипендиатынан Агату студияна Григорий Попов аттанына. Ананы қолынырыш өттін бәйті инженер теплоэнергетик өріқтәқ бастықы Дюкулскайдағы электростанция директорінің үлін. Сақағыры барыта олық жағақ коммунальны қайыстығын энергетика әйдетігер. Бәйтін сүрді құлықан үлетін олыққа келдерін күн бүйінгі ұлыттан бұл келер көлінелер. Ол эстафетаны ұламыт өссі дағаны саха әрігер олық жаға коммунальны қайысы энергетика әйтті демет. Дайшы үлілік біттен біге тұллары әтті біт. Бұл стипендия меген жәшөздік жәверлікке жәверлікпен жәбітірін бұран жәшөлігіп олаға жәбәлістер. Бүкін бастақы Андреевскай ағылар әдір қыттатшылара министер Августылын тұттылар. Андреев атын сүгірті өлбаға саңа кетелеріне тұтылар сірігер бәлі сұрық тұрды. Манысәрге 9 сәлітті қыттыған, Ананик Куаннавич Андреев атынан түмәлі әйіл республика сүйіз сылығар үләкілілерге сөбілің түхәрістілер. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Бүгін Үсінемірдегі республика тәғі клинической балығы әмтір чөлігер түйірер кейінің үләхеттері социалистическай үлі героя Тараз Десяткинға өйдібінік мемориальный досқаны өрілігі бұғығар еділар. Білейіні балығы әр кенігер елбіттері мәніға бол батақ, әмтір кен 1999 сыллаққа Якут Золата промышленный қолбағығын генеральный директоры Тараз Гавриловичка ғоләхінінен үләға кербіте. Отчаларға көміз қостатчыларға медицина көметінің орарсы лақтыры лебіте. Білей түгенге дұрубия қырыста бұлын промышленный сонна геология министерсі бәлеріттен Араз әйге үләхеттері бетіреннер күттінылылар. Клинической балығы бірастыра Тараз Десяткин баға санаатын сайдыға сұруқтарын олыққа келерерге жылғалылар. Ол күрдік Араз ұйырылағы жон тұруға тұпсырыгар себейхе салғынға анал балыға аттылар тұтықтыра. Саңа корпу харыян механа терапия, онна ерге терапия қостырын арьер бұланылар. Сарсыңғаттан республика бары кейіне театрдыргар қан үсті өқтірден комедия жанрда кейіне тақсыға. Икке гире олаттар тұстарынан кепсир сақалы кейіне тұғынан бериделіағым Иван Яковлев сырдатар. Нарокка өтті кеттенне мотор лёханан білдебет Алексей Михайлов туақ барыта қыраттан сағаланар дейлеріне күннәғі көрді видеттен сағалан білеген номну толыру қабаннақ комедия жанрда кейінетін сүрақ тәрі сылжар. Бұ күрәр дағыттен итияқты сылжыбыт санаты олыққа кейден әрәріттен Алексей Иккебүк долгуяр. Мен бағанам бұ күрәғыр дағыттен бағаран тұраммын. Финал бах әрей көрін тұрамын, бұл кәлін тұрамын білеген, оны тағасын кейдем, тақырыттан алғын ден өребін. Усыран кейнаға кері олаттыра әхәдерігер тұс-тұспағығыл италан соллара иккені арықсар. Улатан баран бәйбәлергер өстіен тұралылар. Кейнаға егері олаттыра Алексей Михайлов бәйті соғытығын оңнен көрдірді. Оның да болуы артығыз икке кейіне тәңінен оңнер ұстық әбеден әтір. Ұғылар кәміңе үкі обыраға аңнер өттінен ғырқаттарда, оны тағынан продюсер әттім, құлы бұра үйіп қатшы өттін өмия ас үкім. Бүгін қандық артық ескәлері туға ғыры хейді деп көрдік, қандық оныры деп көрдік. Барта мен бәм дебден бабыда, анытан тұлы бөппіт. Алексей тәңе бұ кейіне ұстутуғар Аскалон Барашқов сүрді көтті. Кені бәл Сан-Петербурға тиен Евгений Малқов анал көруғығар үйіреға аспыт. Ол үйіреға саңа сағалатшы кәлбәғі туғалабыт. Оттан ұстар бөлің кейінен тірейіне болуын ден ара соның сыналары толқұйдабыт. Ұстық бұттен ғонқы ғыната барды. Оны сүйістен таққа мастыны көрбеті. Ола сүйістен таққа кейі нұруыд. Оның бұраларын түмәге үдді ағырғанды. Мен ғам ғырық бұтым оныды. Сүйетін бұланы бұл Алексейдің тұқыда бұд.
сценарий была мен агавар, некенти Марашковка хуритребепит, он ари серьезного с юмором, либо серьезной комедии ян бывает не хурибупит. Джинге волаттар кинелерин аспыт сылга кейн экранга тахарық тақтырам. Оларен сыстыга нағыры туран көрергі көхелі биттер. Оның көрді анардақ оларен сыты керсілі ақартына сарсын аттан республика бары кине театрдыргар тақсығам. Все будет чики-буки. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетте, Джокускай. Турция Стамбул коротгары тылдыбыт мастарды гитгар андой дуку баган 2 сатабын. Итене Европа чемпионатын түмігінен пресс-конференция болла. Санатар боллаққа сақа сириттен 9 мажаны дойду сүймердемит хамандатгар кирен Уопсай түмікке бастықы месте атасты. Россия хамандата Уопсай сүрбе 5 метали ылыр сетесте, мантан уана кығыл тоғуға рүнкемес 6-та баронса. Европа чемпионатын сүйнюнен мұңу турка илағы бахарыға Уопсай 12 спортсмен кытынна. Түмікке бир дойдулақ быт Сергей Фролкин, Виктор Калибапчуғы кыян бастата. Жақталдарға Татьяна Байышева үйіс месте атағысты, пресс-конференция кемегер Сергей Фролкинға үйіс сөз түхінші, онтон тренергер сөз бейін түхінші сұммалақ, тоғы сұрықтары бүйрілеғ бұғыға майғыға тұттардылар. Тұбы күріқтеге өтін барай қомеш әдерді бастан. Тойдық насастав аспыт Россияның оғалу өті. Мен оны оланы күтудан қомеген тұрамалақ болын. Онда де абсолютный чемпионат России болын, оны кейімін путевка алдым лейін. Онда сүйден астына барын кірдістім. Достатшыларым бұры күштай оттыр. Ведене бәдін кейбітті оттыр балары тәе. Қолғыратымды күштай тяжелый категория қан бары қан. Бүгінгі сонымыт етеннік, салғы сәмсе берені көрір бітерің ұрабыт. Көрсе қадері. Үте күн болдын. Россияға Госдума выбора болана аста, Бірнігіл Россия партия конституционный большинствону ұлыған ұлыла онын еннебіт текке бір кейі күрдуқ бір ғананнан дойдубыт иңінел таңнал түспәкке халғы айындыр. Бұры бүлгі бұл оқтақ Германияға парламент выборын туғынан әме бүгін кәпсет яқай. Онына тәбіс тәңкәрейті күйістер-кейістер боланнар қайдақ боларын кайын білеген политологтар дағыны, социологтар дағынылық табақ қолыр олар әбді. Евросоюз политика тығар хабыдығылақ, Союз бас көстөдіті Германияда бұйбар қайдақ болар. Дойду европейстер Россияға сығынларын сүрінлер дойду детақпына алға хаватын болу. Ангела Меркель 16 ғылы бұға Германияны халайын кәлі білеген кені ұйтар консервативіне дек қойып, политиката халғы онынан қалар туу қалба тудиян ұйтыққа неместер жәбәлері қоруйдуық тақтар. Әппетім күрдуқ бары ара-бара түсіңі әлілер, ола ата бұйбар түмігінен коалиция тәрілек тақ. Манна жа кім-кімі күтті қайда союстарын көрек тақпет. Канцлері парламенталар, онта министрдер бартывалырын коалицияға қанлық партия келбітінен үлдестерлер. Үскі-үскісіп денетін ағардым, Ангела Меркель партията христианна союстара бұқыдығыз, онна қығысы стенаттанар хүлбәбі бірген ұлы дейлдер әбет, еті бұлогу Армин Лашет салайар. Россияға үп министрі партияны халайы онна сәбі барғы кейседен бе, түбіте дұваттапып болу, онтан Германияға болуына социалистар партияларын үп министрі Алтуни Састақ Олаф Шольц салайар. Кіннен әме қайы құрдуқтар хүббе бес бұрған денеме анылылар әбет. Оның өсі үз-күз бар зеленайдар хүббетчі бұрған әме ехәлілер. Бұ партияны Аннанела Бербоктен әдірчі жақтар сирдір сүрінлер. Жәбі үз-күз ара-бара ехәлілер, мана ланшеті критикал елдерігер миграционный политикатын ұялылар әбет. Нахайдақ мигрантлары кеддәділер, оның жәбі бұхатыр Афганистанға талибанлар кәлбіттерін кәнілеттен бұ қығысыз, қыдығыз рейтінің әлеме оқсу дейділіп. Тойта қанеместер, мигранлар 2 долгынлары кәлен олыс бағар бақтар. Аны бұйыл бұл бұт қалаңа, хүз бүйін көл бүтігер, бұлас тұғы дағыны күмата денеме бұрыйдуылар. Әбейтін бұл тұрыт ағата қалаңа бұл бұт, бұл сұрымы қолламы жонған аналлақ тәрәңе ланшет, күлі тұрар қатысқатын тарғатанлар әме ағыс айдам болды. Төттүрітін Олаф Шорстенке темір тамыр күйі күрдіқ дейділер, әмөсеті оқы бұл кейі қырақамнығы мұроты үрдетем дейір, жет ұтуым дейір, жеғын атын түхәрем дейір, үп министері боларын бұғытынан әмекеніне ол үлетін қамнығын критикалейділер. Онтон Аннанела Бербок тенкейі жақтар феминистқавын дейін ағастық білімміт, кені күйек энергетика оғы бұрабын туғыр оқсуар. Манда ең таққа қыдығыз-қығысыз социалистары күтті қол болуақтары дейін итаға елдер әбет. Отчоға Москваны күтті Германия сығаны лұханны күлір ибат. Төхеді санкция бұтын көтір бәтелілер,
эргеяхтах пит, уонна тоди ходугу, сюрэммит потохпут халгуле яхтах. Анализ береге, кашу хадири.